Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tam bir gün yapmayacağım. Yarım yapacağım. Kahvaltı ederken de çekmem herhalde. Kıyafet giymeyeceğim. Yüzümü yıkadım. Çok sıkıcı. Bir şeyler bir şeyler de tek elle de yaşanmaz yani. Arkadaşlar tek elle yaşanmaz. Çok güzel. Buram acıyor. Kış diyor. Niye bilmiyorum. Evet arkadaşlar, ben kahvaltımı yapacağım. Bu videonun devamını atacağım. Evet, kahvaltı yaptıktan sonra devamını atacağım. Bay bay.